Fambul, una du. Mi na Sila the Don Multimedia, the CEO Voice of Salone. Tide a kam fɔ tɔk to una, mi fambul dɛn, mek una kɔntinyu fɔ sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl ɛn shia to una frɛn dɛn. As wi ɔlwez de tray fɔ bring fɔ una di letɛst nyuz we de apin arawnd Salone, wɛda bi pɔlitiks ɔ ɛni ɔda nyuz dɛn we de apin ɔ gɔsip, wi de bring am to una layv ɛn dayrɛkt. So pliz, mi fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb ɛn shia to una frɛn dɛn. Una tɔch di bɛl aykɔn so dat una nɔ go mis ɛni vidio we wi go tray fɔ bring awt to una. So, ɛn so dat ɔlso, wi want mek una nɔ fɔgɛt ɔlso fɔ sɔbskrayb to wi TikTok chanɛl on TikTok and also on Facebook, wi Facebook pej, wi de de Voice of Salone, wi ɔlso de on Instagram, Voice of Salone. Pliz, fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ shia, oke? Tɛnki naw. Tata. Gud mɔnin, gud aftanun ɔ gud ivin. As tide na Mɔnde, Fɛbuari 3rd, 2025, wit mi, una ɔmbul savant, PRO Samura. Mi pipul dɛn na Salone, tide na di de 3 insay Fɛbuari, insay awa Lɔdship ia egen, 2025, wit mi, una ɔmbul savant, PRO Samura. Mi pipul dɛn na Salone, tide a gɛt tu mɛsej fɔ una egen. Yu no, fɔ una, mi fɔlowas, mi lisina, sɔpɔta, simpatayza, we kin ɔlwez rich mi, a dɔn de ɔlwez tɛl una se mi go kam ɛn tɔk wɛn i nɛsɛsari, bikɔs mi na stekolda ɛn prɔminɛnt sɔmbɔdi na di kɔntri ɛn di APC. A nɔ jɔs fiba dɛn soshal midia advoket ɔ blɔga dɛn we de kam ɛn tɔk ɛvride bikɔs dɛn want fɔ kɔntinyu fɔ imprɛs dɛn finansia dɛn, di wan dɛn we de faynans dɛn, di wan dɛn we de gi dɛn wetin dɛn de it. Nayda wetin dɛn de kam tɔk, i mek sɛns ɔ i nɔ mek sɛns, bɔt dɛn ɔlwez de kam fɔ kam pliz di pipul dɛn we de gi dɛn wetin dɛn de it. Wi go kam ɛn tɔk wetin nɛsɛsari, wi go kam ɛn tɔk wetin impɔtant, ɛn wi go kam ɛn tɔk wɛn di tɛm i kin de avelebul fɔ kam tɔk. Ɛn wi go ɔlwez de kam ɛn tɔk tin dɛn we go bɛnifit una, nɔto tin dɛn we una want fɔ yɛri at the end of the day nɔ go bɛnifit una. Nɔto di tin dɛn we una go want fɔ yɛri at the end of the day nɔ go apin. Nɔto tin dɛn we una go want fɔ yɛri at the end of the day una nɔ go si di trut, una nɔ go si di rialiti. Bɔt wi want tin dɛn we wi de tɛl una we go bɛnifit una ɛn we una go no se ɛgzaktli, no mata aw di trut bita, bɔt di trut na in go bɛnifit wi ɛn di trut na in go bring wi togɛda. So mi pipul dɛn na Salone, tide a gɛt tu mɛsej fɔ una egen. Yu no, a dɔn de si so mɛni tin dɛn dɔn kam ɔp abawt dis ilɛktoral jɔstis we sɔm pipul dɛn de se, yɛs, dis ilɛktoral jɔstis, wi dɔn rich na di winin say. Yu no, Dɔkta Samura de kam bi di nɛks prɛsidɛnt, di APC de kam bi di nɛks gɔvmɛnt. Yu no, mi pipul dɛn, di impɔtans ɔf di ilɛktoral jɔstis, a go kam tide fɔ kam ɛksplen to una. Bɔt if ɛnibɔdi tɛl una se dɛn de kam pul Prɛsidɛnt Bio fɔ put Samura Kamara, i jɔs want fɔ kɔntinyu fɔ lay to una. I jɔs want fɔ kɔntinyu fɔ gi una fek op. I jɔs want fɔ kɔntinyu fɔ kam rez una op dɛn, bikɔs na da wɔd de wi ɔl want fɔ yɛri tide se Maada Bio de kam kɔmɔt. Bɔt di pɔsibiliti naw witawt 2028 ilɛkshɔn, a want fɔ tɛl una se na lay dɛn de lay to una. Maada Bio go onli kɔmɔt wɛn i kam to 2028 ilɛkshɔn. Bɔt witawt dat, rada dan dat, ɛnibɔdi kin tɛl una ɛni ɔda tin, na lay dɛn de lay to una. Bɔt di impɔtans ɔf dis, di so-called ilɛktoral jɔstis, na bay implimɛntin di 84 rɛkɔmɛndeshɔn. Wɛn dɛn implimɛnt da 84 rɛkɔmɛndeshɔn, mi pipul dɛn, na de mi ɛn yu tu wi at dɛn go kol, ɛn na de wi go gɛt kɔnfidɛns ɛn kɔrej se wetin apin na di Jun 24, 2023 ilɛkshɔn nɔ go ripit insɛf egen. Dat go de na mi fɔs mɛsej tide, mi pipul dɛn. Ɛn mi sɛkɔn mɛsej tide, mi pipul dɛn, a ɔlso go kam ɛmfasayz ɔn dis sem tin, ilɛktoral jɔstis. Yu no, aw sɔmbɔdi de fɛt ilɛktoral jɔstis ɛn aw sɔmbɔdi kin fɛt ilɛktoral jɔstis fɔ mek i gɛt i rayt. Bɔt wɛn yu luk at di ishu ɔf Salone, na 2 ia so Maada Bio dɔn sidɔm na pawa, ɛn na 2 ia so i de pan kɔmplit na ɔfis as prɛsidɛnt. Ɛn a de kam tɛl una aw Maada Bio tek manej gɛt lejitimesi, aw Samura Kamara in ɛn Maada Bio mit fɔ mek Maada Bio kɔntinyu fɔ de na State House te 2028, ɛn wetin ɛn wetin lid fɔ mek di intanashɔnal kɔmyuniti rɛkɔgnayz Maada Bio in lidaship, bikɔs dɛn dez ya egen, wi dɔn si di European Union dɔn go gi bɔku bɔku mɔni we na millions of dollars to Maada Bio in gɔvmɛnt fɔ mek dɛn stand bay am fɔ sɔpɔt agrikɔlchɔ na wi kɔntri, bikɔs in se in sɛkɔn tam ajɛnda na Feed Salone. Wɛl, mi nɔ no aw dat go kam to rialiti, neither na lip service tɔk, ɔ na jɔs fɔ imprɛs di wɔl, ɔ na jɔs fɔ mek dɛn gɛt sɔpɔt, bɔt mi nɔ si aw agrikɔlchɔ go ol wata wherein dɛn se dɛn go kam fid Salone pipul dɛn insay dɛn sɛkɔn 5 years. Bɔt mi pipul dɛn na Salone, bifo a go ɔn wit dis mɛsej tide, a want fɔ tɛl di Eastern Region Women's Congress plɛnti tɛnki. Yu no, wi si dɛn 3 days dinner aw i tek ples na Kono. Yu no, aw dɛn bring pipul togɛda, pipul we bin dɔn gɛt misɔndastandin, pipul we nɔ bin de si wansay, aw dat dɛn retreat ɛn fundraising dinner tek ples na di Diamond Lodge Hotel ɛn bring so many friends and families togɛda we bin dɔn tear apart for a very long time. Yu no, wi want fɔ tɛl di Eastern Regions women dɛn tɛnki, ɛn di Kono APC executive, di Kono Women's Congress, yu no, wi want fɔ tɛl dɛn plɛnti tɛnki. Ɔlso, wi want fɔ tɛl wi yon brɔda, wi ɔnkul, wi dadi, Chief Alhaji Abubakar Sidiki Sam Sumana plɛnti tɛnki, bikɔs sins di fɔs de, wi si we i bring di pipul ɔf Kono togɛda, di ɛgzɛkitiv, di ɔtɔriti dɛn na di APC. I bring dɛn ɔl togɛda ɛn di Kono famili se mek wi ɔl embrace peace. Ɛn i nɔ onli stɔp de. Wi si i aks dɛn ɔl wan bay wan fɔ wetin na dɛn pozishɔn ɛn wetin na dɛn stand abawt di yuniti ɛn di pis ɔf di APC ɛn di Kono distrikt. Yu no, dɛn ɔl bin gɛt fɔ ansa se dɛn ɔl rɛdi fɔ embrace pis ɛn dɛn ɔl go kɔntinyu fɔ uphold dis pis ɛn yuniti we dɔn de Kono. Yu no, wi want fɔ tɛl di APC aktin chiaman, Chiaman Matia, plɛnti tɛnki na Kono wit in chiaman, Chiaman Raymond Kaigbeki. Ɔlso, wi mama, Madam Finda Dinah Konomanyi, in na di outgoing Eastern Region chiapɔsin fɔ di APC, ɔlso bin dɔn sav as de na di kansul, distrikt kansul chiapɔsin na Kono. In bin dɔn sav as Minister of Local Government, i bin sav as Minister of Land, ɛn in na di iron lady fɔ di APC biznɛs na di Eastern Region. So wi want fɔ tɛl Madam Finda Dinah Konomanyi plɛnti tɛnki fɔ we insɛf tinap fɔ si se i prich pis to di pipul ɔf Kono, i prich pis to di Eastern Region, i prich pis to Samura Kamara ɔlso, fɔ mek i kam on board ɛn jɔyn di pati fɔ di pati viktri kɔms 2028. Wi ɔlso want fɔ embrace wi mama, wi sista, wi anti, Madam Finda Dinah Konomanyi fɔ dat, bikɔs dis na di uman we dɛn hɔt so mɔch dat i spɛn ova $1 million wit di op frɔm di Samura Kamara pipul dɛn we de arawnd am, including Samura Kamara, se na in go bi di running mate fɔ di June 24, 2023 ilɛkshɔn. Most ɔf dɛn tin dɛn de bin mek Madam Finda Dinah Konomanyi bin vɛks. Dɛn bin dɔn gi am above 100% confidence, wit di op se na in go bi di nɛks running mate. Dɛn mek dis uman ya spɛn ova $1 million. Dɛn skam dis uman we bin lid Madam Finda Dinah Konomanyi fɔ vɛks ɛn tek di back seat. Bɔt tide, i dɔn si am se dis individual, most we bin it da in mɔni de bin skam am, bin fek am. At the end, they are not loyalists to the APC bikɔs ɔf dɛn akshɔn dɛn naw, yu no, dɛn stɛp dɛn naw. Most ɔf dɛn dɔn tek di back seat. In fact, sɔm man nɔ ivin de na di kɔntri egen. Madam Finda Dinah Konomanyi, as a die-hearted APC pɔsin, i nɔ go kam yuz dɛn pipul dɛn vexation egen. I nɔ jɔyn in pati ɔ i nɔ fɔ kam si aw fɔ galvanize sɔpɔt ɛn bring in pipul dɛn on board, aw dɛn go kam sɔpɔt di APC fɔ lɛ di APC kam na pawa kɔms 2028. Na dat mek Madam Finda Dinah Konomanyi ɛn wi brɔda Chief Sam Sumana, dɛn ɔl dɔn kam on board wit a full force, ɛn wi go embrace dɛn, stand bay dɛn, sɔpɔt dɛn fɔ si se di pati gɛt dat in glori we i bin dɔn gɛt in 2012 kɔms 2028, fɔ mek wi tek ɔl di sit dɛn ɛn gɛt winning bak na Kono kɔms 2028. So wi want fɔ embrace wi stakeholders ɛn ɔtɔriti dɛn na Kono ɛn tɛl dɛn plɛnti tɛnki fɔ di kayn we dɛnsɛf dɔn kam on board ɛn fɔ si se yuniti de na di APC. Kudos to Madam Finda Dinah Konomanyi ɛn wi brɔda Chief Alhaji Abubakar Sidiki Sam Sumana. Mi pipul, if a kɔmɔt de ɔlso, a go kam tɛl una abawt di ongoing registration and verification. Yu no, tide wi want fɔ tɛl di APC lidaship plɛnti tɛnki we headed by Chairman Minkailu Mansaray, yu no, Lɔya Lansana Dumbuya, we na di Secretary General, in dɛpyuti Timbo, yu no, Bai Mahmoud, di National Organizing Secretary, Sidi Yaya Tunis, di National Publicity Secretary wit in dɛpyuti, yu no, di Women's Congress lida Marmalo Bangura ɛn ɔdas. A nɔ go ebul kɔl una ɔl nem dɛn na ya, bɔt una go fɔgiv mi fɔ yu we a nɔ kam na ya fɔ pronawns in nem, mek una no se una ɔl impɔtant. Wi want fɔ tɛl dis lidaship plɛnti tɛnki bikɔs fɔs in di istri fɔ mek di APC go na di digital wɔl. Ɛn a want fɔ chalenj ɛvribɔdi, di ol Afrika, APC. Na wi na di siks pɔlitikal pati we dɔn de na di digitalization wɔl. If a nɔ fɔgɛt, di South Africa political parties, dɛn gɛt wan pati we de na di digital wɔl. Nigeria also, dɛn gɛt wan pɔlitikal pati we de na di digital wɔl. Di Ghana, dɛn gɛt wan pɔlitikal pati we de na digital wɔl. A tink ɔda kɔntri dɛn de egen. A nɔ no if na Zimbabwe, Mozambique, dɛnsɛf gɛt wan pɔlitikal pati we de na di digital wɔl. Ɛn also wi Salon, na wi dɔn de na di digital wɔl. Wɛn a se digital wɔl, wetin dat min? Na wi na wan ɔf di pɔlitikal pati among di ɔda fayv pɔlitikal pati dɛn we wi mek siks naw, we yu kin go online, yu du yu rɛjistreshɔn, yu kin go online, yu du yu vɛrifikeshɔn, yu kin go online, yu du yu doneshɔn. Yu no, wi na di onli pɔlitikal pati we dɔn de pat ɔf dɛn fayv pɔlitikal pati dɛn we dɔn mek siks. Na ɔnda udat dɛn tɛm dis dɔn apin? Na dis nashɔnal ɛgzɛkitiv we pipul dɛn de kɔs tide. Na dis nashɔnal ɛgzɛkitiv we pipul de mɔlɛst tide. Na dis nashɔnal ɛgzɛkitiv we pipul de chastayz tide, de tɔk nɛgetiv tin dɛn bɔt dɛn. We yu kam ɛn ɛksplen di gud tin dɛn we dɛn dɔn du, pipul dɛn go kam afta yu, mɔlɛst yu. A want fɔ se wan tin na ya. Dis nashɔnal ɛgzɛkitiv, a nɔ gɛt ɛni bɛnifit we a de gɛt frɔm dɛn. Na bitwin mi ɛn mi grev a de tɔk am. If ɛnitin lɛk dat dɔn apin, mek Gɔd mek we a go na mi grev, mek Gɔd go jɔj mi. Bɔt wi de du gud tin dɛn ɛn kam ɛn ɛksplen pipul dɛn gud tin dɛn we dɛn dɔn du. Yu we du bad egen, wi go kam ɛn tɔk am. A nɔ gɛt nɔbɔdi fɔ fia, na mi Lɔd Ɔlmayti Allah we mek mi, na in a de fia. So wi want fɔ tɛl dis nashɔnal ɛgzɛkitiv plɛnti tɛnki, headed by Chairman Minkailu Mansaray, ɛn wi want fɔ tɛl Lɔya Lansana Dumbuya plɛnti tɛnki. Ɔnda in lidaship, di APC dɔn go to di ilɛktrɔnik wɔl. Ɔnda di lidaship, di APC dɔn go to di digital wɔl. Ɔnda di lidaship, ɔnda Lɔya Lansana Dumbuya in Secretary General lidaship, i kin de na in os, du ɛvritin ɛn no ɛvritin abawt di pɔlitikal pati. So mi pipul dɛn, di APC na di onli pɔlitikal pati na Salon we de na di digital wɔl, we de ɔnda ilɛktrɔnik, we kin de na in os, no ɛvritin. Mi pipul dɛn, a want fɔ kam sho una tide aw una de du una Orange rɛjistreshɔn ɛn vɛrifikeshɔn. Yu kin de na yu os. If yu want fɔ du yu vɛrifikeshɔn, yu de du am tru di Orange Money. If yu de na yu os, yu want fɔ du yu rɛjistreshɔn fɔ se fɔ bi mɛmba ɔf di APC, yu kin de na yu os, yu du am tru Orange Money. Naw mek wi go tru di stɛp dɛn. A de sho una di stɛp dɛn tide we yu kin du fɔ de pat ɔf di Orange Money. Na yu we de yuz Orange Money, yu we de yuz Orange SIM, if yu dɔn go rɛjista fɔ yuz di Orange Money, yu kin jɔs tek yu fon, opin yu fon naw, mek yu fala di stɛp. Yu de prɛs #144#, yu sɛn kɔl, yu de klik di kɔl bɔtin, yu de si di various stɛp dɛn de kam, wherein dɛn de tɛl yu se, "Check my balance, money transfer, make payment, nɔmba 4, pay merchant." Dɛn yu de prɛs nɔmba 3. Nɔmba 3 we de tɛl yu se, "Make payment." Yu dɔn prɛs am, yu sɛn kɔl, yu de si de tɛl yu se Etisalat, TV station, Orange service, transport, council, we na nɔmba 5 dɛn yu kam, water companies, energy. Yu de kam rayt dɔŋ. I se yu kam prɛs nɔmba 13. Ɔl di ɔda sɛktɔ dɛn frɔm nɔmba 1 te to nɔmba 12, APC ɔ pɔlitikal pati nɔ de de. Yu de prɛs nɔmba 13, we de tɛl yu fɔ go to anɔda pej. Wɛn yu prɛs nɔmba 13, yu de si ɛdyukeshɔn, we na nɔmba 13, yu de si political parties, we na nɔmba 14. Naw yu prɛs egen nɔmba 14. Nɔmba 14 na onli APC i go sho yu, wherein dɛn tɛl yu political parties. Wɛn yu prɛs nɔmba 14, i sɛn kɔl. Wɛn yu sɛn am, i de si APC. Na onli APC na in de na di digital wɔl, na in de on electronic business na Salon. I prɛs APC nɔmba 1. Wɛn i ɛnta nɔmba 1 fɔ di APC, i de si fɔ mek i please choose registration or verification, ongoing subscription or donation. Naw, if na rɛjista yu want fɔ rɛjista ɔ yu want fɔ verify yu membership na di APC, yu de prɛs nɔmba 1, dɛn yu sɛn am. Wɛn yu dɔn prɛs nɔmba 1, yu sɛn am, yu de si dɛn de se yu please select a membership type, di tayp ɔf membership we yu want fɔ enroll, we yu want fɔ rɛjista. Yu ɔndastand? Yu de si ɔdinari mɛmba we na nɔmba 1, nɔmba 2, honorary executive. Yu de si nɔmba 3, honorary foundation. Yu de si nɔmba 4 we na patron. I lɛf to yu naw di tayp ɔf mɛmbaship we yu want. If na ɔdinari mɛmbaship yu want, yu de klik nɔmba 1. If na honorary executive, yu de klik nɔmba 2. If na honorary foundation, yu de klik nɔmba 3. If na patron, yu de klik nɔmba 4. Yu ɔndastand? Dat na di prosɛs dɛn we dɔn izi fɔ yu fɔ du yu registration and verification tru yu Orange Money savis. Tumara ɛn ɔ ɛni ɔda tɛm we a gɛt fɔ rilis audio, a gɛt fɔ de kam ɛn gi una update bɔt dis fɔ mek una ɔndastand. Yu no, wɛn yu rich dis eria, if yu want fɔ ɔndastand am bɛtɛ bɛtɛ wan, lisin di audio tu tu tɛm fɔ mek yu ebul ɔndastand aw fɔ go abawt dis online registration or verification. Ɛn yu we de lisin, pliz patient ɛn shia dis mɛsej to ɔda pipul dɛn, bikɔs so mɛni pipul de rich mi, de kɔl mi, se dɛn want fɔ de pat ɔf dis registration, dɛn want fɔ naw kam de pat ɔf di APC, bɔt dɛn nɔ no aw fɔ go tru di prosɛs, ɛn nɔto ɛvribɔdi gɛt da opportunity fɔ travul go na di APC ɛd ɔfis we na Old Railway Line, Freetown. If yu nɔ want fɔ du dis online egen ɔlso, yu kin go na ɛni Salon Commercial Bank across the country, Rokel Commercial Bank, I'm sorry. Yu kin go na ɛni Rokel Commercial Bank across the country, mi pipul. Yu go du yu registration and verification. Dɛn kin gi yu di slip we yu go tek da slip de to yu regional chairman ɔ yu district chairman ɔ yu councillor na yu kɔmyuniti ɔ yu honourable na yu constituencies fɔ mek dɛn go ebul ɛp yu fɔ fil di fɔm so dat yusɛf, wɛn di mɛmbaship kad dɛn kɔmɔt, yu go de pat ɔf di APC. Mi pipul dɛn na Salon, tide, mi fɔs mɛsej na so mɛni misinformation we wi dɔn de si dɔn de kam ɔp egen na di social media abawt dis so-called electoral justice, mi pipul dɛn. Yu no, dis so-called electoral justice, dɛn bin dɔn tɛl una se di ECMOG dɛn de kam pul Prɛsidɛnt Bio, wherein una nɔ si am i apin. Dɛn dɔn tɛl una se di Australian judge in recommendation de kam pul Prɛsidɛnt Bio, i nɔ apin. Dɛn se di ECOWAS ɔ di African Union de kam pul di Prɛsidɛnt Bio, i nɔ apin. Dɛn se di America ɔ di Britain ɔ di European Union de kam pul Prɛsidɛnt Bio, i nɔ apin egen. Dɛn kɔmɔt de, dɛn dɔn de tɛl una se New Year, new president. Wɛl, January dɔn pas, na insay February wi de so. Na wetin wi de yɛri, dɛn de kam tɛl una se very soon, Samura Kamara go bi di nɛks prɛsidɛnt. Mi pipul dɛn na Salon, a want fɔ tɛl una se ɛnibɔdi kam tɛl una ɛnitin abawt di June 24, 2023 ilɛkshɔn, se dɛn go kam ripit am egen, tɛl di pɔsin se na lay i de lay to yu. Ɛnibɔdi we tɛl yu se dɛn de kam pul Prɛsidɛnt Bio fɔ put Samura Kamara de, tɛl am se na lay i de lay to yu. Di onli tɛm we wi gɛt fɔ gɛt ilɛkshɔn na wi kɔntri naw na 2028. Na in de na wi kɔnstityushɔn ɛn na di dɔkyumɛnt dɛn Samura Kamara dɔn sayn. Di most impɔtant tin we dɛn de tɔk bɔt dis electoral justice, we dɛn de misinterpret ɛn gi una rɔng infɔmeshɔn, a want fɔ tɛl una se wi di pipul go gɛt jɔstis ɛn wi di pipul dɛn go gɛt electoral justice. By which means, mi pipul dɛn, una sidɔm ɛn lisin. Di onli means we wi go gɛt electoral justice, mi pipul dɛn, na wɛn dɛn de implimɛnt di 84 recommendation. Ɛn wi want fɔ se tɛnki to di APC leadership fɔ we dɛn tinap ɛn put dɛn concerns dɛn to di international community fɔ si se da implementation de, i dɔn stat. Usay di implementation stat, mi pipul dɛn? Wi gɛt pat na da tripartite ripɔt we tɛl wi se in 3 months time, we na 90 days, di ECSL, ɛnitin we dɛn de du abawt ilɛkshɔn na di kɔntri, dɛn fɔ infɔm ɔl di political parties dɛn. Yu no, da article de we na 1 ɛn 3, mi pipul dɛn, as a de tɔk to una, dɛn dɔn implimɛnt dɛn tu resolutions dɛn ya, mi pipul dɛn. Dɛn tu rɛzɔlushɔn we tɛl wi se ɛnitin we kɔnsan ilɛkshɔn na di kɔntri, we di ECSL dɛn want fɔ du am, di pɔlitikal pati dɛn ɔl fɔ de de ɛn dɛn ɔl fɔ agri ɔn am se yɛs fɔ mek di ECSL du dis ɔ dɛn nɔ fɔ du am. Wetin dɛn tɔk abawt di activities of the ECSL? If dɛn want fɔ du by-elections, if dɛn want fɔ du registration, verifications, yu no, voter ID card collection, udat na di pɔsin we dɛn go gi kɔntrakt fɔ print da ID cards dɛn, us ɔganayzeshɔn ɔ kɔmpani we dɛn de gi kɔntrakt fɔ print balɔt pepa, usay dɛn de bay balɔt bɔks dɛn, ɔmɔs dɛn gɛt fɔ bay am, wetin na di risɔsis we dɛn gɛt fɔ yuz, wich tayp ɔf kɔmpyuta we dɛn gɛt fɔ yuz fɔ du tabuleshɔn ɔ kalkyuleshɔn. Ɔl dɛn tin dɛn de we kɔnsan abawt ilɛkshɔn, mi pipul dɛn, ECSL nɔ fɔ du am ɔn dɛn yon egen, ɔ nayda na dɛn wit di gɔvmɛnt nɔmɔ fɔ sidɔm du am. Nɔ, da lɔ de, i dɔn chenj ɛn dɛn dɔn implimɛnt am bikɔs i bin de pat ɔf di tripartite ripɔt, mi pipul dɛn. Dɛn dɔn implimɛnt am se ɛnitin we ECSL de du naw, di pɔlitikal pati dɛn fɔ de de ɛn dɛn fɔ aksɛpt. If dɛn nɔ aksɛpt, dɛn fɔ sidɔm ɛn dibet am, no di ifɛkt ɔ afta ifɛkt if dɛn fos da we fɔ du am, wetin i go kɔz to dimɔkrasi. So da lɔ de dɔn chenj, mi pipul dɛn. Dis na sɔm ɔf di bɛnifit dɛn we de insay di tripartite ripɔt ɛn we go mek mistek dɛn we bin dɔn apin, prɔblɛm dɛn we bin dɔn tek ples, fɔ mek dɛn nɔ ripit dɛnsɛf egen. Dis na electoral justice, rayt? Bɔt fɔ se ɛnitin rather than that, se dɛn go kam pul Prɛsidɛnt Bio fɔ put Samura Kamara, if na da electoral justice di pipul dɛn de tɔk bɔt, mi pipul dɛn, na lay dɛn de lay to una. Prɛsidɛnt Bio, di Bintumani Peace Agreement ɛn di tripartite ripɔt ɛn wi elected MPs dɛn we de na palimɛnt, wi kawnsilɔ, wi mayors, wi distrikt kawnsil chiaman ɔ chiapɔsins dɛn ɔl we de na dɛn kawnsil dɛn tide. Na tru dɛn tin dɛn de dɛn legitimize Maada Bio in gɔvmɛnt. Ɛn udat tɛl wi fɔ du ɔl dɛn tin dɛn de? Na wi 2023 ilɛkshɔn flag bearer ɛn lida we na Dr. Samura Matthew Wilson Kamara. In na bin di lida ɛn siniɔ drayva. Ɛni rod we i tɛl wi fɔ pas, na de wi de pas. Nevertheless, sɔm ɔf di rod dɛn, di pati lidaship bin de rijɛkt dɛn, se wi nɔ de go so. Bɔt in de se, lɛ wi go so. In gɛt usay in mas. Usay in mas, na in wi dɔn fala tide. I dɔn sayn ɔl di dɔkyumɛnt dɛn we dɔn legitimize Maada Bio in gɔvmɛnt. Ɛn wi ɔl de si aw di European Union dɛn dɔn gi bɔku bɔku mɔni to Prɛsidɛnt Bio in gɔvmɛnt dɛn de dɛn ya fɔ sɔpɔt am fɔ agrikɔlchɔ. Dis European Union, na dɛn bin kam ɛn stand bay wi se di ilɛkshɔn nɔ fri ɛn fia. Bɔt due to Samura Kamara in muv dɛn we i tek, i go mit wit Maada Bio se fɔ mek pis de na di kɔntri ɛn dɛn kam togɛda fɔ agri fɔ lɛ wi go Bintumani ɛn tripartite in the interest of the country. Na dat mek tide di European Union dɛn ɔl dɔn rɛkɔgnayz Maada Bio in gɔvmɛnt, mi pipul. So if ɛnibɔdi de tɛl yu se electoral justice, dɛn de kam pul Prɛsidɛnt Bio put Samura Kamara, mi pipul dɛn, di ad trut na in fayn. I bɛtɛ lɛ wi tɛl una di trut dan wi kɔntinyu fɔ kɔrej una wit di lays. Na lay dɛn de lay to una. Maada Bio in gɔvmɛnt, dɛn dɔn put am yanda te 2028, mi pipul dɛn. Rayt? Mi pipul dɛn na Salon, yu no, a si dɛn de misinfɔm una, mi pipul dɛn, abawt di American gɔvmɛnt dɛn risɛnt disishɔn ɛn stɛp we dɛn dɔn tek abawt di MCC mɔni. Mi pipul dɛn, di MCC kɔmpakt we na $480 miliɔn we di American gɔvmɛnt dɛn bin se dɛn de gi Salon dis mɔni fɔ kam sɔpɔt ilɛktrisiti, di ɛnaji sɛktɔ, mi pipul dɛn. A want fɔ tɛl una se di American gɔvmɛnt, dɛn bin dɔn apruv da mɔni de fɔ gi to Salon gɔvmɛnt fɔ mek i bɛnifit wi di Salon pipul dɛn. Bɔt na wan gren kɔndishɔn dɛn bin gi di Bio gɔvmɛnt. Wetin na dis kɔndishɔn? Dɛn se di Bio gɔvmɛnt fɔ implimɛnt di 84 rɛkɔmɛndeshɔn we de na di tripartite ripɔt bifo dɛn bigin gi dɛn dis mɔni. Dɛn nɔ tɛl dɛn se fɔ lɛ di Bio gɔvmɛnt implimɛnt di 84 rɛkɔmɛndeshɔn, mek dɛn pul dɛn de fɔ kam put Samura Kamara, so dɛn go gi Samura Kamara in gɔvmɛnt dis mɔni, mi pipul dɛn. Dis na di rɔng infɔmeshɔn we di pipul dɛn de gi una. Dɛn tɛl di Bio gɔvmɛnt se dɛn fɔ implimɛnt di 84 rɛkɔmɛndeshɔn bifo dɛn bigin gi dɛn pat ɔf dis 480 miliɔn United States dɔla, mi pipul dɛn. Naw, di American gɔvmɛnt dɛn stil de ɔn dɛn stand. Yu no, dɛn nɔ tan lɛk we Afrika, we di gɔvmɛnt chenj, di nyu gɔvmɛnt we de kam, i go kɔndɛm ɔl di dɔkyumɛnt dɛn we i de mit. Yu no, wi ɔl no se na Joe Biden na im bin bi di prɛsidɛnt bifo di June 24, 2023 ilɛkshɔn bin de apin. Ɛn di Joe Biden na im stil sayn dɛn dɔkyumɛnt dɛn, na in gɔvmɛnt kam ɛn apruv da $480 million we dɛn fɔ gi di Salon gɔvmɛnt, we na di Prɛsidɛnt Bio in gɔvmɛnt, fɔ mek dɛn riɛnfɔs ɛn ɛmpawa di ɛnaji sɛktɔ we wi de gɛt ilɛktrisiti chalenj na wi kɔntri. Naw di American dɛn dɔn du dɛn ilɛkshɔn. Joe Biden in gɔvmɛnt dɔn kɔmɔt. Naw na Trump in gɔvmɛnt dɔn de de. Roland Trump in gɔvmɛnt, dɛnsɛf dɔn kam, dɛn dɔn rid da dɔkyumɛnt, dɛn no am, dɛn ɔndastand am. Dɛnsɛf kɔntinyu fɔ fala di futstɛp ɔf Joe Biden in gɔvmɛnt, mi pipul dɛn. Trump bak we i dɔn kam, insɛf dɔn mek in pozishɔn dɛn dez ya klia se da mɔni de, dɛn nɔ de gi di Bio gɔvmɛnt fɔs ɔntil mek dɛn si aw dɛn de go abawt dis implimɛnteshɔn ɔf di 84 rɛkɔmɛndeshɔn, aw fa dɛn go go wit di 84 rɛkɔmɛndeshɔn, aw dɛn go implimɛnt dɛn, aw dɛn go bikɔm lɔ, aw dɛn go bikɔm akshɔnebul. Na dat go mek dɛn go bigin gi dɛn da mɔni de fɔ mek dɛn si se dɛn sɔpɔt di ɛnaji sɛktɔ fɔ lɛ Salon pipul dɛn stɔp fɔ sɔfa fɔ ilɛktrisiti. Bɔt Trump in gɔvmɛnt no se dɛn go kam pul Prɛsidɛnt Bio fɔ put Samura Kamara. Trump in gɔvmɛnt nɔ tɛl wi se dɛn go kam pul di SLPP gɔvmɛnt fɔ put di APC gɔvmɛnt, mi pipul dɛn. Dis na di tru we wi de tɔk tide. Pipul dɛn de kam afta wi se wi et Samura Kamara. Na di tru dis we wi de tɔk. Pipul dɛn go kam ɛn tɛl wi se wi de gi wi sɔpɔt to Prɛsidɛnt Bio in gɔvmɛnt. The answer is no. Rayt? Dimɔkrasi, i gɛt prosɛs ɛn prosidyɔ. Ilɛkshɔn, i gɛt prosɛs ɛn prosidyɔ. A change of government, i de apin bay prosɛs ɛn prosidyɔ. Na tu katigori de we dɛn go onli chenj gɔvmɛnt. Wan, dɛn gɛt di dimɔkratik mins we wi di APC biliv in ɛn wi de fala da stɛp de. Wi go onli chenj a gɔvmɛnt bay di dimɔkratik mins, which mean wi go na di balɔt bɔks, wi win dɛn, ɛn dɛn anawns se dɛn dɔn lɔs, dɛn pul dɛn de. Wi di APC go onli kɔntinyu fɔ fala da prosɛs de. Di ɔda prosɛs na fɔ tek di gɔn, wherein lɛk wetin apin na di Novɛmba 26, usay pipul dɛn go ɔganayz dɛnsɛf se mek wi go pul da gɔvmɛnt de bay di bulɛt witawt di balɔt bɔks. Da wan de egen nɔto dimɔkratik mins. Wi pɔlitikal pati we wi kin kam in gɔvanans bay di dimɔkratik mins ɛn wi kin an ova pawa bay di dimɔkratik mins, wi nɔ go sɔpɔt dɛn prosɛs dɛn de, mi pipul dɛn. So as a de tɔk to una, di American gɔvmɛnt wit di MCC, dɛn dɔn mek dɛn pozishɔn klia se dɛn nɔ de gi di MCC mɔni to di SLPP gɔvmɛnt ɔntil mek dɛn go abawt di fɔs ɔ sɛkɔn kwata ɔf di implimɛnteshɔn ɔf di 84 rɛkɔmɛndeshɔn we de na di traypatayt ripɔt. Ɛn natin nɔ de insay da traypatayt ripɔt, mi pipul dɛn, we tɛl wi se dɛn fɔ kam pul Prɛsidɛnt Bio fɔ put Samura Kamara de. Natin nɔ de insay da 84 rɛkɔmɛndeshɔn we tɛl wi se dɛn fɔ kam du rirɔn ɔ frɛsh ilɛkshɔn. So di pipul dɛn we de tɛl una se vɛri sun Samura Kamara go bi prɛsidɛnt, una aks dɛn, mi pipul dɛn, in which way, how, when? Us ɔganayzeshɔn na di wɔl we dɛn dɔn si we go kam pul Prɛsidɛnt Bio fɔ kam put Samura Kamara, mi pipul dɛn? Una aks dɛn dɛn kwɛstyɔn dɛn ya. Mek dɛn stɔp fɔ lay to una, wi pipul dɛn. Bikɔs dɛn onli de du dis bikɔs na di onli we dis naw fɔ lɛ dɛn gɛt dɛn means of survival, mi pipul dɛn. Una de si wɛn dɛn kam lay, dɛn kam lay, at di ɛnd, dɛn se bay Gɔd in pawa, which mean se dɛnsɛf sɛf nɔ ashɔ ɔf wetin dɛn de se. Wi ɔl no se bay Gɔd in pawa, gud tin dɛn kin kam wi we. Bɔt na onli wɛn wi fala di rayt prosidyɔ ɛn prosɛs dɛn. Bɔt fɔ lɛ dɛn de kam tɛl una se vɛri sun Samura Kamara go kam bi di nɛks prɛsidɛnt, dɛn nɔ de tɛl una in which way i go bi di prɛsidɛnt. Wich ɔganayzeshɔn na di wɔl we una dɔn si dɔn tek di lid fɔ kam pul Prɛsidɛnt Bio fɔ put Samura? Us instityushɔn na di wɔl we dɛn dɔn sho una dɔkyumɛnt frɔm ɔ lɛta frɔm se dɛn go kam pul Prɛsidɛnt Bio fɔ kam put Samura? The answer is no. Dɛn onli go kam lay to una, misinfɔm una, gi una fek op, gi una fɔls op, rez una op dɛn, bikɔs na onli tru dat tide dɛn gɛt dayaspora dɛn we de sɛn mɔni to dɛn. Wi we de kam ɛn se dɛn trut dɛn tide, wi nɔ gɛt nɔbɔdi we de gi wi mɔni. Wi we de kam ɛn se dɛn trut dɛn tide, dayaspora dɛn nɔ de sɛn mɔni fɔ wi. Bɔt at the end of the day, i bɛtɛ fɔ mek a sɔfa wit di trut dan a kam lay to una, mi pipul dɛn. I bɛtɛ fɔ mek a sɔfa fɔ se di trut dan a gi una fek op, pipul dɛn gi mi mɔni, a it am. At the end of the day, wetin a de tɛl una, una nɔ de si di trut, una nɔ de si di rialiti, mi pipul dɛn. Wi ɔl want tide mek Prɛsidɛnt Bio kɔmɔt na da ɔfis. Nɔbɔdi tide, no sober-minded Sierra Leoneans we de fil di pinch of the hardship na di kɔntri, we go want tide fɔ lɛ Maada Bio slip yanda fɔ wan de sɛf. Bɔt at the end of the day, mek wi aks wisɛf, in which way Prɛsidɛnt Bio go kɔmɔt? By the democratic means or by the undemocratic means? Bikɔs if na di dɛmɔkratik we dis pipul ya de tɔk bɔt, if na di dɛmɔkratik mins dɛn pipul ya de tɔk bɔt, a want fɔ tɛl una se, mi pipul dɛn, dɛmɔkrasi dɔn lɛjitimayz Maada Bio, ɛn dɛmɔkrasi dɔn alaw Maada Bio fɔ de yanda te 2028. Fɔ naw, nɔto di SLPP alon de in gɔvnans, mi pipul dɛn. Mek a tɛl una dis bak. Di SLPP ɛn di APC, na dɛn de pan wok togɛda. Dat min se na bay di dɛmɔkratik we dɛn de de, mi pipul dɛn. Dat min se na bay di dɛmɔkratik prinsipul dɛn de wok ɔnda, mi pipul dɛn. Di tɛm we wi bin se wi nɔ de wok wit Maada Bio in gɔvmɛnt, wi nɔ de rɛkɔgnayz Maada Bio in gɔvmɛnt, if Samura Kamara nɔ bin ayd pan di pipul ɔf Salon, ayd pan di intanashɔnal kɔmyuniti, ɛn ayd pan wi di APC, inkludin di APC lidaship, go gɛt sikrit mitin wit Maada Bio fɔ lɛ dɛn put di June 24, 2023 ilɛkshɔn biɛn dɛn, mi pipul dɛn. If na dɛn tɛm dɛn we na di SLPP MPs dɛn nɔmɔ de na palimɛnt, trɔst mi, dɛn mɔni dɛn we di European Union de gi di SLPP gɔvmɛnt so, dɛn nɔ fɔ dɔn gi dɛn. Ɔl di sɔpɔt dɛn we di Maada Bio gɔvmɛnt de gɛt tide akrɔs di wɔl, dɛn nɔ fɔ dɔn gɛt am. Rayt? Bɔt dyu to dɛn agrimɛnt dɛn we Maada Bio ɛn Samura Kamara go mit, dɛn se fɔ lɛ wi fɔgɛt bɔt di June 24, 2023 ilɛkshɔn in the interest of the country, mi pipul dɛn. Ɔl dɛn stɛp dɛn de we wi kɔmɔt go Bintumani, frɔm Bintumani to tripartite, we dɛn tɛl wi se wi ilɛktɛd ɔfisas dɛn ɔl fɔ ritɔn. Na tru dɛn tin dɛn de Maada Bio in gɔvmɛnt bikɔm a legitimate gɔvmɛnt, mi pipul dɛn. Dis na di ol trut mek a tɛl una tide, mi pipul dɛn. Bikɔs Maada Bio in fayt bin ɔl na fɔ si se di APC ilɛktɛd MPs dɛn ritɔn na dɛn ɔfis, which of course dɔn apin. Ɛn na tru dɛn stɛp dɛn de, di ol wɔl lɛjitimayz Maada Bio in gɔvmɛnt. So mek nɔbɔdi nɔ kam lay to una. Mek nɔbɔdi nɔ kam misinfɔm una. Mek pipul dɛn stɔp fɔ gi una fek op, ɛspɛshali di Samura Kamara bɔys ɛn gyals dɛn we de na soshal midia, we do dɔn klin, so dɛn de kam lay to una, misinfɔm una, gi una fek op, gi una fɔls op, mi pipul. At the end of the day, una nɔ de si di rialiti. Mek wi biliv in di trut ɛn kɔntinyu fɔ fala di trut. Tide, una se na wi na di bad pipul dɛn. Bɔt wetin wi de tɛl una, na in una de si de kam to pas. Di wan dɛn we una tek as gud pipul dɛn, ɛvritin we dɛn de tɛl una, i nɔ de apin, mi pipul dɛn. Way una go kɔntinyu fɔ fala dɛn pipul dɛn we de kam lay to una? Way una go kɔntinyu fɔ lisin to dɛn pipul dɛn we de gi una fek op? Bikɔs tide a dɔn si Emmanuel of the Rising Sun. I de kam gi una tide, mi pipul dɛn, fek op, se di ilɛktoral jɔstis fayt, i de na di winin pat. Mi pipul dɛn, di onli winin we wi gɛt pat ɔf dis ilɛktoral jɔstis na we dɛn implimɛnt di 84 rɛkɔmɛndeshɔn. Da 84 rɛkɔmɛndeshɔn, dɛn se fɔ ol di pipul dɛn akawntebul we kam togɛda fɔ tif di June 24, 2023 ilɛkshɔn. Pipul dɛn we dɛn aydɛntifay frɔm di polis, pipul dɛn we dɛn aydɛntifay frɔm di militri, pipul dɛn we dɛn aydɛntifay frɔm di sivil sosayti, pipul dɛn we dɛn aydɛntifay frɔm di jɔnalist, ɛn pipul dɛn we dɛn aydɛntifay frɔm pɔlitikal patis. Se dɛn go ol dɛn akawntebul. Dat min dɛn go ol dɛn ɛn pɔnish dɛn fɔ mek no ɔda pɔsin nɔ kam ɛn du wetin dɛn du so. Bɔt fɔ se dɛn de kam pul Prɛsidɛnt Bio put Samura Kamara, mi pipul dɛn, na lay lay. Kɔntinyɔs lay, big lay, big tɛm lay, mi pipul dɛn. Lɛ a opin dis trut to una, na lay lay. No pat nɔ de na di 84 rɛkɔmɛndeshɔn we tɛl yu se dɛn fɔ kam pul Prɛsidɛnt Bio ɛn put Samura Kamara de. No pat nɔ de na da 84 rɛkɔmɛndeshɔn we tɛl yu se dɛn fɔ kam pul di SLPP ɛn put di APC witawt balɔt bɔks ɔ witawt di rayt prosidɔ, mi pipul dɛn. Na lay dɛn de lay to una. Either you believe it or you like it, a wan mek yu no se wetin a de tɛl una so na di ad fakt. A want di APC fɔ kam in gɔvanans tide. If Samura Kamara bi prɛsidɛnt tide, ivin if i nɔ gi sɔm ɔf wi jɔb, i nɔ kɔnsida wi, bɔt at lis wi go dɔn gɛt da wi fridɔm se na wi yon pati de in gɔvanans. Wi kin ebul du ɔda biznɛs dɛn fɔ mek wi mek chenj na wi layf. Bɔt aw pɔsibul dat go apin? Mi pipul dɛn, mek dɛn stɔp fɔ lay to una. Prɛsidɛnt Bio in gɔvmɛnt, Samura Kamara dɔn rɛkɔgnayz am bay di dɔkyumɛnt dɛn ɔl we i sayn, ɛn una ɔl de si aw di intanashɔnal kɔmyuniti de pan gi mɔni dɛn to Prɛsidɛnt Bio naw. Nɛvadilɛs, dɛn mɔni dɛn, dɛn de gi am in di intrɛst ɔf di po pipul dɛn, mi ɛn yu tu as Sierra Leonean. Bɔt di mɔni dɛn nɔ de riflɛkt to wi bikɔs na nyampi gɔvmɛnt, na tif tif gɔvmɛnt, ɛn wi ɔl de si di drɔgs biznɛs we dɛn ɔl dɔn ɛmbak ɔn. Di lis pɔsin na di SLPP tide de pan drɔgs biznɛs. If dɛn nɔ de sɛl marijuana, dɛn de sɛl kush ɔ nayda koken we dɛn dɔn de ol dɛn pan naw. Wi ɔl de si di koken kes dɛn we de go ɛn grap ɔl ova di ples naw, bikɔs na onli dis naw di SLPP paupa dɛn de yuz fɔ ɛnrich dɛnsɛf. Na dɛn onli sɔs ɔf inkɔm dis naw, fɔ put drɔgs na di kɔntri, distrɔy di yɔŋ pipul ɛn distrɔy di sitizins, fɔ mek dɛn ɛnrich dɛnsɛf. Tumara dɛn go sidɔm wit dɛn famili dɛn, ɛnjɔy da mɔni, wherein dɛn dɔn lɛf bad rɛkɔd na di kɔntri ɛn distrɔy di kɔntri imej. Prɛsidɛnt Bio na in bin tɛl wi se dɛn de pan klin di kɔntri imej. Bɔt klin di kɔntri imej tide, na di ɔpɔsit say wi dɔn si, mi pipul dɛn. So fɔ kam to ɛnd, mi pipul dɛn, a want fɔ tɛl una se ɛvritin we dɛn de tɛl una se Samura Kamara de kam bi di prɛsidɛnt, mi pipul dɛn, una rayt am na pepa ɛn le am. Tumara una go kam tɔk se wetin PRO Samura bin tɛl wi na tru. Sɔm ɔf wi nɔ et Samura, wi dɔn sɔpɔt am. Wi dɔn risk wi layf fɔ am. Dɛn dɔn brok wi fut dɛn fɔ am. Wi dɔn rɔnawe, chenj lokeshɔn fɔ am. But at the end of the day, na so Allah want am se di tɛnki we wi fɔ gɛt tide na fɔ kam lay pan wi. Di tɛnki we wi fɔ kam gɛt tide na fɔ kam kɔs wi. Di tɛnki we wi fɔ kam gɛt tide na fɔ kam tɔk bad bɔt wi. Dis na lɛsin to ɔda pipul dɛn fɔ mek una lan lɛsin. Mek una no di kayn ɔ tayp ɔf pɔlitishan we una fɔ sɔpɔt wɛn dɛn de in nid. Tide dɛn dɔn tɛl wi se wi nɔ fɔ sɔpɔt no pɔlitishan fri egen. If pɔlitishan gi yu mɔni, yu it am, yu sɔpɔt am, at lis if i gɛt bad nem biɛn am, yu go no se yɛs, a bin dɔn it. Bɔt una luk at di sɔpɔt we wi gi Samura Kamara. Wi nɔ it, wi nɔ drink, bɔt tide dɛn dɔn mek wi dɔn chak. Kam ɛn kastiget wi, tɔk bad bɔt wi, ɛn sɔm ɔf una bin ivin biliv wetin dɛn bin de tɛl una. Na naw sɔm ɔf una de pan rialayz se yɛs, wetin dɛn bin de tɛl una na lay, bikɔs dɛn dɔn tɛl una tawzans ɔf tin dɛn, natin lɛk dɛn tin dɛn de nɔ kam to pas. So a want fɔ tɛl una, mi pipul dɛn, se di June 24, 2023 ilɛkshɔn, i dɔn dɔn. Nɔto mi mek i dɔn. Na di tru mi de tɛl una. Samura Kamara we de tɔk bɔt ilɛktoral jɔstis, una aks am aw fa i dɔn go abawt dis ilɛktoral jɔstis. Wetin na di stɛp dɛn we i dɔn tek fɔ mek dɛn pul Prɛsidɛnt Bio fɔ put am de? Bikɔs wi nɔ wan de si Samura Kamara na no redio steshɔn ɔ TV steshɔn. Wi nɔ wan de si am na ɛni ɛmbasi fɔ chalenj di ishu. Di onli tɛm we wi si Samura Kamara go na di American ɛmbasi na fɔ go grit bɛri. Da bɛri we i go grit egen, mi pipul dɛn, in sɔpɔta dɛn, in tɔkman dɛn, in lay lay sɔvayval fayndins dɛn, dɛn de na soshal midia. Kam ɛn twit dan de, dɛn lay to una egen, mi pipul dɛn. Na wi kam ɛn tɛl una egen se Samura Kamara go na di Salone ɛmbasi fɔ go grit bɛri. I nɔ tu te, na de wi si di APC lidaship dɛn go, dɛnsɛf go, dɛn go grit bɛri. Na de wi si di SLPP ɛgzɛkyutiv egen, dɛnsɛf go grit bɛri. Na de wi si sɔm ɔnarebul dɛn, dɛn go grit bɛri. Na de wi si di SLPP gɔvmɛnt sɛn riprizɛntativ dɛn, dɛnsɛf go grit bɛri. Bɔt Samura Kamara in yon bɛri we i go grit, in sɔpɔta dɛn kam ɛn tɛl una se na di dɔkyumɛnt i go sayn fɔ lɛ Prɛsidɛnt Bio kam an ova pawa to am. Mi pipul dɛn, aw lɔng dɛn pipul ya go kɔntinyu fɔ lay to una, una de biliv dɛn? Rayt? So a want fɔ tɛl una se ɛnitin we kɔnsanin di June 24, 2023 ilɛkshɔn, fɔ se dɛn go kam ripit am, ɔ dɛn go kam pul Prɛsidɛnt Bio put Samura Kamara, ɔ dɛn go kam pul di SLPP put di APC, a want fɔ tɛl una se na lay dɛn de lay. Ɛnitin we kɔnsanin ilɛkshɔn egen, na 2028 wi go gɛt anɔda ilɛkshɔn na wi kɔntri. Di onli tin we wi fɔ tɛl Gɔd tɛnki na wɛn dɛn implimɛnt di 84 rɛkɔmɛndeshɔn, wetin apin na di June 24, 2023 ilɛkshɔn nɔ go ɛva ripit insɛf egen, mi pipul dɛn. Dis na mi mɛsej. Una lisin ɛn fil fri fɔ shia. PRO Samura, Falaba District Publicity Secretary All People's Congress, APC, and the independent political commentator. Una lisin ɛn shia dis mɛsej fɔ di